Gündem müzakereye hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, her pazartesi olduğu gibi bugün de konuğumuz Nuray Mert. Geçen hafta pazartesi günü Nuray Mert hastalandığı için programı yapamadık ama ben de yurt dışındaydım. Strasbourg'dan açlık grevlerini izleyip zaman zaman sizlerle de paylaştık canlı bağlantılarla. Yokluğumuzda Türkiye'nin de oldukça yoğun bir gündemi oldu ve epey ziyaretçileri de yoğun olan bir dönemden geçti. İşte bunları konuşacağız bu akşam Nuray Mert'te ama önce bir kendisine hoş geldiniz diyelim ve geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Merhaba, hoş geldiniz Nuray Hanım. Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. Gayet iyi görünüyorsunuz. Geçti, atlattınız. Anlaşılan çok önemli bir şey değildi diyelim. Mevsim hastalığı sayılır. Evet, hem sizin yokluğunuzda hem benim yokluğumda hakikaten Türkiye çok yoğun bir trafik yaşadı. İsterseniz önce neler oldu, biz hangi başlıkları ön plana çıkarttık onu bir hatırlatalım. Ardından en sıcağından başlayalım. Olur mu? Türkiye geçtiğimiz haftaya 28 Şubat darbesiyle ilgili yürütülen soruşturmayla başladı. Soruşturma kapsamında dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir ve Genelkurmay Genel Sekreteri Emekli Tümgeneral Erol Özkasnağ'ın da aralarında bulunduğu 26 kişi tutuklandı. Yargıtay, Mehmet Ağar hakkında Susurluk davasındaki 5 yıllık hapis cezasını onadı. Kararın onanmasının ardından Ağar'ın avukatları Adalet Bakanlığı'na güvenlikli bir cezaevi başvurusunda bulundu. Adalet Bakanlığı ise Ağar'ın Bodrum'da yaşayan ailesine de yakınlığı göz önüne alınarak Aydın'ın Yenipazarı ilçesindeki K1 tipi kapalı cezaevine konmasına karar verdi. Barzani'nin Türkiye ziyareti ise en çok takip edilenler arasındaydı. Barzani'nin temasları ve ardından yapılan açıklamalar sıcaklığını hala koruyor. Fransa'nın Strasbourg kentinde Öcalan'a Özgürlük İnisiyatifi adıyla 15 kişinin 1 Mart'tan bu yana sürdürdüğü süresiz dönüşümsüz açlık grevi 52. gününde taleplerinin ilgili kurumlar tarafından dikkate alınacağı ve pratikte bir anlam bulacağı sonucuna ulaştıkları yönündeki açıklamayla sona erdirildi. Bu kararın ardından Türkiye'de cezaevlerindeki 1500 kişinin sürdürdüğü açlık grevlerinin de sona erdirildiği duyuruldu. Irak Başbakanı Maliki hakkında tutuklama kararı bulunan Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı Haşimi'nin Türkiye'de resmi temaslarda bulunmasını sert bir dille eleştirdi. Maliki, Türkiye düşman ülke haline geliyor, dedi. Nuray Hanım, Barzani'den başlayalım derim. Benim önerim öyle. Tabii, siz ne dersiniz bilmiyorum ama hala tartışılıyor. Hala pek çok köşe yazarının da gündeminde ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminden de bir takım haberlere ilişkin tekzip de geldi. Onlarla ilgili bir VTR'miz var ama ondan önce siz genel olarak Mesut Barzani'nin son ziyaretini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nereden bakıp okumak gerekiyor bu ziyareti? Hani silahları susturmak, silahları bırakmak ve Kürt konferansının, muhtemel bir ulusal Kürt konferansının toplanmasına sıkışan bir gündem üzerinden konuşuluyor Mesut Barzani'nin gelişi. Oysa ki daha önce yeni stratejide konuşulmaya başlandığı zaman yeni strateji Mesut Barzani'nin rolü üzerine odaklanıyordu bütün tartışmalar. Şimdi bu rol sanki doğrudan PKK'ye silah bıraktırmakla özdeş bir rolmüş gibi. Öyle mi okumak lazım? Nasıl bir rolü var Mesut Barzani'nin bu yeni stratejide? Yani herkes farklı okuyor tabii. Nasıl okumak lazımdan ziyade ben nasıl okuyorum isterseniz onu tam da onu ifade etmeye çalışayım. Ya ben izleyebildiğim kadarıyla daha önceki söylemlerin bir benzeri oldu. Oysa ki birçok şey de değişti biliyorsunuz. O da şu, yani her Barzani ziyaretinden sonra söylenenler veya genellikle işte Kuzey Irak, Kürt Federe Devleti'ne yüklenen işler bir kez daha onun altı çizildi. Yani tam bir anlaşma içerisinde Ankara ile Kürt Federe Devleti, Kuzey Irak Kürt Federe Devleti ve tam bir işbirliği içerisinde, işte PKK ile mücadelede tam bir işbirliği içerisinde. Bu sefer buna ek olarak da biraz daha vurgulu bir şekilde hani silah bıraktırtacak. Barzani'ye söyledik, bizim adımızda silah bıraktırtacak gibi mana ifade edebilecek ama eskisine çok benzer başlıklarla böyle bir çerçeve çizildi Barzani'nin ziyaretine. Bakın bu 20 sene öncesinde Turgut Özal devrinde bile yani en şahane fikir buydu. Özal'ın en şahane fikri ve ona çok vizyoner bir politikacı unvanını kazandıran. O zaman için bile bence sorunlu bir fikirdi. Ama onun üzerinden bir 20 sene geçti. Onun ötesinde şu anda Orta Doğu tam bir kaynama kazanı halinde, herkesin de altını çizdiği gibi. Şimdi 20 sene boyunca hep aynı şeyi söylemek ve ummak
Türk dış ve iç siyasetinin vazgeçilmez bir unsuru haline geldi. Ve bunun da en belirgin şeyi, üzerine dayandığı varsayım, işte bir temenni şeyidir, söylemidir. Yani ne oluyor, ne bitiyor, konuşulanlar ne? Bu ikinci derecede önem arz eder her seferinde. Asıl temenniler hep ön plana çıkar. Ve o temennilerin altı çizilir. Buna bir de şeyi katarsanız, Kürt Federe Devleti'nin başkanı diplomatik olmak durumundadır. Özellikle Türkiye ile ilişkisi fevkalade kritik dengeler üzerine oturmaktadır. Özellikle hala hazırdaki koşullarda. Dolayısıyla tabii ister istemez çok fevkalade muğlak ve diplomatik konuşacaktır. Bunu biraz sadece 6 ay önceki ziyaretinde bozmuştu. Ve bizim basınımız çok buna bozulmuştu doğrusu. Onda bile gene de yani bu diplomatik ziyaretlerde açıkça karşı karşıya gelmeyi göze almayan taraflar, ki alması mümkün değildir iki tarafında şu an itibarıyla, muğlak ifadeler kullanırlar ve biz de bu muğlak ifadeleri bıkmadan ve usanmadan hep kendi temenni ettiğimiz, daha doğrusu işte Türkiye'nin resmi politikası neyi temenni ediyorsa o şekilde yorumlarız. Gazetelerde öyle başlıklar. Bakın ben hiç muğlakmış gibi başlıklar atılmadı gazetelerde. Tam tersine yani, üstelik de yani bu konuları daha yakından takip ettiğini düşündüğümüz mesela Radikal'deki başlık Barzani'den ultimatomdu. Yani o tonda bir yani hiç olayı izlemeseniz bile biraz bölge siyaseti izliyorsanız yani Barzani'den PKK'ye bir ultimatomun olamayacağı veya herhangi bir aktöre bir ultimatomun olamayacağı, böyle bir şey seçmeyeceği, böyle bir durumda olmadığında tahmin edersiniz ama en yakından izleyen yayın organları bile böyle başlıklar atabiliyorlar ve böyle bir temenni içerisinde. En kötüsü hani bunları attınız, bu başlıkları, ve Türk kamuoyuna yine bir kez daha gerçekleri değil temennilerinizin altını çizerek aktardığınız olayı. En kötüsü siyasi analizleri bunun üzerinden yapmak. Yani temenniler içerisinden siyasi analize yapmak çok riskli bir şey. Yani sadece Kürt meselesinin çözümü açısından değil, yani bölgesel siyasete bakış açısından da. Bunlar üzerine analiz ve siyaset kurmak açısından da fevkalade riskli, sakıncalı, yanıltıcı, ama bunda ısrar ediyoruz benim gördüğüm kadarıyla. Peki bir bakalım isterseniz ne tür başlıklar atıldı, neler söylendi ve hangi haberlere tekzip geldi, onu da izleyelim. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani geçtiğimiz hafta Türkiye'de bir dizi görüşme yaptı. Temaslar Türkiye medyasında geniş yer buldu. Bazı televizyon kanalları ve internet siteleri Barzani'nin Ankara'da son basın toplantısında Kürtçe olarak yaptığı ve tercüman aracılığıyla Türkçe'ye çevrilen konuşmasını Barzani'den PKK'ye sert çıkış başlığıyla verdi. Haberlerde Barzani'nin konuşması "Artık silah çağı geride kaldı. Silahla bir yere varılmaz. PKK bizi dinlerse iyi eder. Yok dinlemezse PKK'nin çatışmayı bölgemize çekmesine izin vermeyiz. PKK'ye karşı baskı, nasihat, konferans, ne gerekirse bütün yöntemleri kullanacağız" şeklinde yansıtıldı. Ancak Barzani ülkesine dönmesinin hemen ardından bir basın toplantısı düzenledi ve Türkiye medyasının iddia ettiği gibi PKK'ye silahları bıraktırırım, aksi halde Kürdistan bölgesi topraklarından çıkarırım yönünde bir ifade kullanmadığını söyleyerek PKK silahlı faaliyetlerini sürdürse bile peşmergelerin PKK'ye karşı harekete geçmeyeceğini belirtti. Jamavar TV'nin haberine göre Barzani, "Eğer PKK silah bırakmazsa güneyde kalmalarına izin vermeyeceğim dediniz mi?" sorusuna şöyle yanıt verdi. "Ben silah bıraksın demedim. Silahların zamanının geçtiğini ve silahla sonuç alınamayacağını söylemiş olabilirim." Barzani ayrıca PKK silahlı çalışmalarını sürdürse bile biz peşmerge güçlerini PKK'ye karşı kullanmayız. Kürtler arasında bir iç savaş yaşanmasını istemiyoruz. Zira Kürtler arasındaki sorunlar bizim davamıza zarar veriyor derken, Türkiye'deki Kürt sorununun ancak barışçıl yollarla çözülebileceğini de ekledi. Barzani, "Bu çift taraflı bir sorundur. Biz sorunun bir tarafı olmayacağız. Ama bu sorunun çözümü için işbirliği yapmaya çabalıyoruz" dedi. Washington ziyaretine ilişkin de açıklamalarda bulunan Barzani, görüşmelerinin gündeminde PKK'nin yer almadığını söyledi. Öte yandan Barzani ziyaretleri öncesinde Radikal gazetesine konuşan Selahattin Demirtaş, Barzani'nin Türkiye ve ABD tarafından Kürtlerin ortak lideri haline getirilmeye çalıştığını belirtmiş, "Onun üzerinden bütün Kürtlerle ilişki kurmak istiyorlar. Barzani iyi bir politikacıdır, bölgesel bir liderdir. İyi bir siyasetle bölgesini federal bölge yaptı ve bağımsızlığa götürüyor. Ama aynı karşılık Türkiye, İran ve Suriye Kürtlerinde yok.
Kürtler Talabani ve Öcalan'a karşı da aynı hissiyatı duyarlar. Bu liderlerden birini öne çıkartıp alternatif haline getirip onun üzerinden sorunları çözme girişiminin sokakta Türkiye Kürtlerinde karşılığı yok. Barzani'nin PKK üzerinde ikna gücü ancak Türkiye'de hükümetin çözme sürecine girmesi halinde olabilir. Barzani'nin Öcalan gibi PKK üzerinde talimat ve askeri bir baskı uygulama ve yönetme gücü de yoktur açıklamasında bulunmuştu. Demirtaş ayrıca Barzani'nin öncülük etmek istediği Türkiye'nin de destek verdiği Kürt konferansının sırf PKK'ye silah bıraktırma amaçlı olması halinde toplanamayacağını da dile getirmişti. Bu açıklama sonrasında Barzani'nin BDP heyetiyle görüşmesinin sert geçtiği yönünde haberler yapıldı. BDP Genel Merkezi, Milliyet, Habertürk ve Hürriyet gazetelerinde BDP Barzani görüşmesine ilişkin yapılan haberlerden dolayı tekzip yayınladı. Açıklamada Barzani'nin Demirtaş'a sert çıktığı, "Açıklamanızdan üzüntü duydum, talihsiz açıklamalar yapıyorsunuz, AKP'nin yapmak istediklerine güvenin" dediği yönündeki haberlerin gerçek dışı olduğu ve asılsız olduğu belirtildi. Açıklamada Barzani ile yapılan görüşmede bölgesel konuların ve Kürt sorununun ele alındığı belirtilirken haberlerde yer alan diyalogların görüşmelerde yaşanmadığının altı çizildi. Şimdi bütün bunlar ajanslarda var ama görüntülü olarak Barzani'nin Ankara'da yaptığı basın toplantısına dair ben hiçbir şey bulamadım. Öyle bir görüntü var mı bilmiyorum ama sanmıyorum. Hep muhabirler aktardı, izleyen köşe yazarları ve gazeteciler aktardı içeride neler olduğunu, neler sorulduğunu. Bu da ayrıca aslında sıkıntılı bir durum. Doğrudan duymak ve belki öyle yorumlamak gerekiyordu. Ama her ne olursa olsun dediniz ya 20 yıl önce de kullanılmıştı bu yöntem. Bu yöntemin kendisinin doğru olmadığını söylediniz ama bugün değişen dengeler var vesaire. Barzani illaki bir aktör olacaksa ve olması gerekiyorsa nasıl bir rol oynamalı sizce bu süreçte? Valla oynamalı değil de ne şekilde... Ya da oynayabilir. Oynayabilir ve bu nasıl bir rol daha gerçekçi olur diye düşündüğümü söyleyeyim isterseniz. Şöyle ki Türkiye bir kere öncelikle yani Barzani hep bu sorunu Barzani üzerinden. Yani daha başka bir sürü işte dış ittifaklarla falan çözmeye çalışıyor, ayrı bir içeride bir mesele olduğunu, içeride muhatapları olduğunu inkar etmeye devam ediyor. Ve özellikle de bölge düzeyinde de Barzani'ye hep böyle bir işlev ve rol yüklüyor. Eğer tercihi bir kere böyle bir tercihte bulunmak realist değil. İkincisi eğer özellikle Barzani üzerinden çözmeye çalışıyorsa bile o zaman ittifak ettiği bir Kürt lideri bu kadar zor duruma düşürmemesi gerekir. Bu da hiç akıllıca bir politika değil. Yani eğer bir moderasyon veya işte onun üzerinden bir şey yapmaya çalışıyorsanız, yani doğrudan muhatap almak istemiyorsanız radikal Kürt muhalefetini, o zaman bari en azından bu moderatör durumda olabilecek liderliği veya işte politik gücü en azından orada tutmanız gerekir ve sürekli olarak hani Türkiye'nin baş müttefiki olarak göstermenin bir alemi yok. Çok daha zor duruma düşürüyor. Veya söylemediği sözleri söyletmenin alemi yok. Yani ya tekzip edilecek, ondan sonra Türk medyası ya bu tekzibi görmezden gelecek ya da bir takım bazı zamanlar tercih ettiği gibi ki şimdi edeceklerini zannetmiyorum. Çark etti falan gibi başka başlıklarla verecek. Yani bu akıllıca bir yöntem değil. Bu kadarı bile. Onun ötesinde de yani o moderasyon, arabuluculuk rolü daha gerçekçi diyoruz. Onun da sınırları var. Onu da görmek lazım. Yani gerçekler açısından. Bu Türkiye sınırları içerisinde çözülmesi gereken bir sorun. Bölgesel boyutları var. Ama bunu içeride olanı biteni ve içerideki muhatapları görmezden geldiğiniz bir sorun değil. Veya canınızın istediği muhatabı, canınızın istediği şeyleri söyleterek çözebileceğiniz bir sorun da değil. Yani nereden baksanız, gerçekçi olmayan nereden baksanız işi değil çözüm yoluna götürmek çok daha karmaşıklaştıran, dediğimiz gibi yani rahatlıkla bir arabuluculuk yapabilecek olan bir aktörü zor duruma düşürebilecek bir yöntem. Ama Barzani zor durumda kalır mı sizce bu denklemde? Çok pardon. Valla şu an itibarıyla bence zaten zor duruma bırakılmıştır. Yani kalkıp da bu başlıklarla verirseniz yani Barzani'nin Türkiye ziyaretine zaten bunu yapmış olarak onu zor durumda bırakmış oluyorsunuz. Yani işte hem Türkiye'de yaşayan Kürtler nezdinde hem tahmin ettiğim kadarıyla Kuzey Irak Federe Devleti'nde yaşayan Kürtler nezdinde yani sanki böyle Türkiye'yle her manada işbirliğine hazır ve Türkiye'nin istediği gibi üstelik yani bakın işbirliği
kooperasyon, işte ittifak ilişkisi başka bir şey. Türkiye'nin istediği koşullarda, Türkiye'nin istediği işleri yapmaya koşulmak başka bir şey. Bu şekilde takdim ettiğiniz zaman onun kendi bölgesindeki inisiyatifini de zor duruma bırakmış oluyorsunuz. Zaten halihazırda başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde lanse etmenin kendisi bile. Onun ötesinde tabii daha ileride oynayabileceği rollerin önünü kesmiş oluyorsunuz. Oysa ki daha akıllıcası belki hani bu kadar şey, bunca şey olduktan sonra veya işte bir şekilde hani Türkiye kamuoyunun da işte hep söylendiği gibi hassasiyetleri açısından PKK ile müzakerelerde belki bir Barzani dolayımı veya bir arabuluculuk çok daha akıllıca bir şey olurdu. Ve çözüm açısından da önemli olurdu ama bunun terimleri bunlar olamaz. Çerçevesi bu olamaz. Yani bunu çok ciddi bir şekilde karşı tarafı ekarte etmeden, tasfiyeye mahkum etmeden, ultimatom aldığı durumuna düşürmeden kurmanız gerekir. İşin gerçeğinin de bu olduğunu görmeniz gerekir. Ve de Barzani'ye zaten onun da ötesinde bir de taraflara işte yani güçlülerinin ötesinde anlam yüklememek gerekiyor. O da bir zora koşma yöntemidir. Yani Barzani'ye işte sustur, sen susturmazsan biz susturacağız bu insanlara, silahsızlandır. Demek yani Barzani de gücünü aşabilecek bir şeydir. Barzani'yi falan bıraktık. Yani bir silahlı şeyde, gerilimde ve çatışmada yani uluslararası ilişkiler literatüründen bir terimle bahsedersek bu tür bir silahlı çatışma, çelişme durumunda armed conflict dedikleri bu durumda zaten silahsızlandırmak çok zamana yayılabilecek. Uzun bir müzakereler sürecinin sonunda olabilecek bir şeydir. Yani dünyanın neresinde aktörleri kim olursa olsun bakın yani bunu böyle pat diye projelendirilmiş aşamaları yani olan birinden değil mi? Birinden beklemek veya kısa süreli yani bir aktöre yüklemek olabilecek bir iş değildir. Dünya tarihinde eşi benzeri yok böyle bir yöntemin. İkincisi bir zamana yayılması gerekir. Yani hani bu şu vakitten bu vakite kadar işte yaz boyunca bu işi halledelim denilebilecek bir iş değildir. Yani bir şeyi hayra yorabiliriz. O da dediğimiz gibi yani şimdiye kadarki pratiği açısından değil de hani sadece terimsel olarak yani telaffuz edilen ifadeler açısından o da Başbakan Erdoğan'ın silahlar susarsa işte operasyonlar biter ifadesindeki muğlaklığa güvenebiliriz. Çünkü silahların susması iki anlam taşıyabilir. Yani ya bunu Başbakan kasıtlı... Silahlar susarsa demiyor Başbakan. Silahlar bırakılırsa operasyonlar durur diyor. Öyle bile dense bırakılma terimini de hiç olmazsa bundan sonra daha realist davranırsak yani hiç olmazsa eylemsizlik falan gibi bir şekilde de yorumlamak mümkün. Ancak öyle yorumlanabilirse ona çaba sarf edilirse bu anlamlı bir çağrı olur. Ama yani eğer silahsızlandırma diye nitelendirilebilirse veya öyle düşünülüyorsa, o çerçevede telaffuz edilmiş bir şeyse tabii bu demin dediğim gibi olabilecek bir iş, kısa sürede beklenilebilecek bir sonuç değildir ve çıkmaza sokar. Yani bu süreci gittikçe daha hızlı bir şekilde çıkmaza sokar. Erdoğan'ın yani daha önceki pratikleri bu hükümetin sadece Başbakan'ın değil, AK Partisi politikalarını çok vaat edici değil ya, çok vaat edici değil söyledikleri. O yüzden çok iyimser olamayabiliriz. Ama yine de keşke diyorum böyle bir şeye yorulabilecek bir muğlaklığa yaslanmış olsa ve bunu bilinçli bir şekilde birilerine silahsızlandırma mesajı veririm. Yani kendisi milliyetçi muhafazakar tabanına. Diğerlerine de işte böyle o muğlaklıktan yararlanarak bir yol alırım o müzakerelerde gibi düşünmemiştir umarım. Çünkü bunun bir şeyi yok yani bir faydası yok. Günün sonunda yani neyi kastettiyseniz o ortaya çıkacak atılan adımlarda. Siz Barzani'nin zaten muğlak konuşması ve diplomatik davranması gerektiğini söylediniz ya ama yine ajanslara düşen haberlerden yola çıkarak bakarsak aslında çok net ifade ettiği şeyler de var. Ben PKK'ye silahı bıraktırırım demedim diyor mesela bunu çok açık bir şekilde söylüyor. Yine işbirliği konusunda da şöyle önemli olduğunu düşündüğüm bir detay vardı. O toplantıya katılan bir gazetecinin, bir köşe yazarının köşesinde okudum. Şimdi ismini yanlış anımsarım endişesiyle vermek istemiyorum ama Türkiye ile yapacağımız işbirliği artık eskisi gibi bir işbirliği değildir. Asla askeri bir işbirliğine girmemiz mümkün değil. Dolayısıyla Kürtler içi bir çatışmanın yaşanması da söz konusu değil. Evet, bu çok netli mesela. Kürtler içi bir çatışma artık bundan sonra mümkün değildir. Bu Kürt davasına zarar verir diye bir ifadesi var çok açık bir şekilde.
Yanı sıra yine mesela şöyle bir şey söylüyor. Ben silahlı mücadelenin miadının olduğunu düşünüyorum ama bu tercihi yapanlar yaptıkları tercihlere katlanırlar gibi bir açıklama var. Onunla ilgili herhangi bir düzelti ya da buna benzer bir şey görmedim, okumadım. Fakat yani muğlak olmayan ifadeler olmasına rağmen bu söylemler üzerinde bu kadar çok ısrarlı bir kamuoyu yaratılmaya çalışılmasını ilginç buluyorum ben aslında. Şu sebeple ilginç buluyorum. Çünkü bu kamuoyuna ihtiyacı olmamalı artık Türkiye'nin. Neden hala bu kamuoyuna ve bu algıya ihtiyacı bıraktık, tam tersine ihtiyacı var. Yani bu siyaset sınıfının, şu andaki iktidarın birilerini yanıltmaya çalışması, yani kamuoyunu yanıltmaya çalışması, ikna etmeye bu yönde çalışması bir sorun. Ama daha büyük sorun, demin dediğim gibi, kendini buna ikna etmeye çalışması. Yani burada, bu ülkede yaşayan hepimiz için en tehlikeli, en riskli olan şey gerçekten de hani birilerini yanıltıyor, aslında durumun farkında filan, durumunun olmaması ihtimali daha kötü aslına bakarsanız. Ben bu ihtimale hiç olasılık dahi vermek istemiyorum. Ben bu ihtimale olasılık veriyorum ve bu beni daha fazla korkutuyor. Yani kendini sürekli olarak, yok canım işte yani aslında işler bizden yana gidiyor, iyiye gidiyor şeklinde böyle bir ikna etme süreci siyasette iktidar olanlar açısından bir ülke için çok ürkütücü bir şey. Çünkü o zaman öngörüleriniz hepsi karşılıksız çıkacaktır ve öngörülemez gelişmelere ile karşı karşıya kalacaktır o toplum ve biz de bu toplumda yaşıyoruz. O bakımdan ben bu ikinci ihtimali de olabileceğini ve daha tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Dahası bölgeyle ilgili siyasetlerin bir parçası ve şimdi yani yine bölgede olan biteni yine işte bütün sorunla, bütün boyutlarıyla görememek, görmemekte ısrar etmek, gene tersine kendini ikna etmek de bir ucuyla buraya kadar varıyor. Mesela işte Barzani'nin bölgesel yükselen grafiği. Şimdi bölgesel yükselen grafiğinden gerçekten de yani önemli bir siyasi aktör haline geldi. Son gelişmeler dolayısıyla, Irak'ta yaşananlar dolayısıyla, Maliki hükümetiyle yaşananlar dolayısıyla, Suriye'de yaşananlar dolayısıyla. Şimdi bu şartlar altında bir bölgesel aktörün grafiğinin yükselmesini Türkiye, işte tamam grafiği de yükseldi hazır, o yükselen grafiğiyle şimdi bize tam müttefik olacak diye algılıyor. Halbuki bir bölgesel lider grafiği yükseliyorsa neden koşulsuz olarak Türkiye'nin tam müttefiki olsun? Üstelik de kendi idare ettiği toplum Kürtler. Türkiye'nin birincil meselesi Kürtler ve çok çok ihtilaflı bir mesele, çözümsüz, kronikleşmiş bir çözüm var. Neden bir lider, Iraklı bir Kürt lider, bir siyasi aktör yükselen grafiğini tepsi içerisinde Türkiye'ye sunsun? Ve yani buna inanmak istemek nasıl bir politika algısıdır, dünya algısıdır anlamak zor ama Türkiye maalesef Türkiye'deki resmi politikalar kim iktidarda olursa olsun çok Türkiye merkezli düşünürler. Yani herkes sadece Kürt meselesinde değil, Araplara ilişkin politikaların Orta Doğu'da öyle. Herkes işi gücü bırakacak, Türkiye'ye hizmet edecek. Bakın bütün analizlere, yani hiç kimsenin çıkarı falan söz konusu olmayacak. Bizim Orta Doğu'da oynamak istediğimiz rolün dayandığı varsayımlar da aşağı yukarı böyleydi. Herkes işi gücü bırakacak, hatta İran çıkarlarını bırakacak. Hep Türkiye'nin rolüne bakıp yani bugünlere böyle geldik. Yani Türkiye'nin rolü iyi gitsin, daha da büyüsün diye. Yani İran anlayışlı davranacak. Uranyum tamam zenginleştirmeyelim rica etti Türkiye. Bak şimdi bir gölge yapmayalım onların politikasına. İşte ABD destek olacak. Bütün çatışan güçler Türkiye'yi yükseltme konusunda omuz omuza verecekler. Yani böyle bir dış politika algısı olabilir mi? Öyle bir dış politika algısı, böyle bir iç politika algısıyla birleştiği zaman işte bu şeyler hayaller dünyası, yanılsamalar dünyası oluyor ve bunun maalesef bedelini bu hayallerle kalmıyor. Bedelini bütün toplum olarak ödüyoruz. Ama şimdi sanki kritik bir süreçten geçiyoruz. Hani hep kritik süreçlerden geçiyoruz. Artık belki böyle de adlandırmamak gerekiyor. Türkiye oldum olası hep kritik süreçlerden geçiyor. Fakat bir şeylerin de olduğu fark ediliyor. Bir şeyler oluyor bir yerlerde. Özellikle de Kürt meselesiyle ilgili, Türkiye'de Kürt meselesiyle ilgili ama artık Suriye'den bağımsız bir Türkiye'de Kürt meselesi yok.
İran'dan bağımsız değil ve Irak Kürdistan'dan bağımsız olmadığı gerçeğiyle herkes karşı karşıya. Bunun ben farkında olduklarını düşünüyorum. Yani bu konuda da mı kendilerini ikna etmeye çalışıyorlardır diye düşünüyorsunuz siz? Valla onu gerçekten anlamlandırmak zor. Mesela Amber'in Zaman toplantıyı izlemiş, köşesinde yazmıştı. Oradan hatırladığım kadarıyla şunu da net olarak söylemiş Barzani. Yani Suriye'de bir tampon bölge oluşturulmasına katkı sunmayacağını mesela. Hani bu önemli bir ayrıntı ve yalnızca onun köşesinde vardı. Yani hangi konularda Türkiye ile bir kooperasyon yapılabilir, hangilerinde yapılamaz da yapılamayacaklar arasında en somut olarak Suriye'de tampon bölge oluşturulmasına asla katkı sunmayacağı ve kendi topraklarından böyle bir şeyin yapılmasına müsaade etmeyeceğini söylemiş olmasıydı. Vallahi yani bunu izlemedim, haberini okumadım. Fakat mantık da bunu gerektiriyor. Yani dediğim gibi aktörlere baktığınız zaman zaten hani o ne demiş, bu ne dememiş falan onu bile görmeden bazı yani şu konumda olan adamın bunu demeyeceğini tahmin edebilmeniz lazım zaten. İnsan edebiliyor yani siyaset yakından izlerseniz. Yani bıraktık hani yanıltıcı demiş mi dememiş mi, tercüme öyle mi olmuş böyle mi olmuş. Biraz yakın siyaset izlerseniz aslında o aktörün bunu söyleyemeyeceği. Yani söylemeyeceğini falan. Söylemeyi zaten tercih etmeyeceği. Bu tür bir politikayı tercih etmeyeceği. Yani bunların fevkalade işler olduğu, fevkalade işlerin de gerekçelerinin olması gerektiğini düşünmemiz lazım. Yani neden Barzani zaten böyle bir tampon, yani bu Türkiye'nin gene temennisi. Türkiye'nin arzu ettiği ve dediğiniz nedenlerden, yani bölgede gerçekten de böyle bir Kürt meselesi üzerine yoğunlaşma, tekrar güç dengeleri belirlenirken dünyanın en kalabalık veya onlardan bir tanesi olan devletsiz topluluklarından bir tanesi olan bir unsurun böyle kaynayan bir yerde 100 yıl öncesinden bu yüzyıla sirayet etmiş olan meselesinin merkezi bir yer işgal edeceği tahmin edilebilir. Yani bunun paniğine düşmüş vaziyette Türkiye ama bunun gereğini yapmıyor. Ve hala bunu engelleyebileceğini, erteleyebileceğini düşünüyor. Zaten yani aklı başında herkes bu konuda herhalde ittifak eder ve ediyor. Yani bütün buna ilişkin benzer yorumlar ben çok okuyorum. Yani nasıl bir çözüm düşünülüyor olursa olsun, bu konuda farklılaşma söz konusu olursa olsun, herhalde yani eskisinin devam etmeyeceğini Türkiye'de görüyor. Yani resmi çerçevesinde de görüyor. Bu hükümet ve iktidar partisi çerçevesinde de görüyor. Ama bunu gören bir iktidar partisi veya hükümet neden bunu gereğini yapmaz? Bir çözüm yoluna gitmez. O veya bu şekilde ve ısrarcı olur eski politikalarda. Bunu anlamak mümkün değil ama hükümet çevrelerine baktığınız zaman da onlar eski politikalarına yeni çerçeve çizdikleri zaman bunu bir yeni strateji zannediyorlar. Yani bunu gerçekten anlamak çok zor. Ve dahası yani eskiden tutmayan stratejilerine yine o çizgide başkalarının eklediklerinde mesela tampon bölge falan gibi bir şey söz konusu olamazdı. Yani Orta Doğu böyle kaynamasa, Suriye bu noktaya gelmese. Bu tampon bölge icadı yeni bir strateji falan değil, yeni bir durumda. Yani eskiden kafalarda olan şeylerin bir kere daha hortlaması, yeni olan sadece durum. Yoksa bu zihniyet yeni filan değil yani. Keşke hani Kürt bölgelerine hani askeri olarak da müdahale edebilsek, kontrol edebilsek. Kuzey Irak'ta da düşünülen bir şeydi. O yüzden yani değişen koşullara ayak uydurmak değil bu. Değişen koşullar çerçevesinde eskide ayak diremek bu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de çok çıkmaza sokuyor Türk politikası kendisini sürekli olarak. Daha fazla çıkmaza sokuyor. Eskisinden daha fazla, daha ileri ölçüde çıkmaza sokuyor. Bu bölümle ilgili son bir soru sorayım. Ondan sonra kısa bir araya gideceğiz ve 28 Şubat'ı konuşacağız ama bu silahları susturmak ve silahları bırakmak meselesi az önce ifade ettiniz ama biraz daha somut anlatmanızı rica edeceğim onu. Çünkü hani çok önemli bir nokta o. Bütün açıklamalarda tarafların en hassas olduğu bölüm. Hatta sizin de söylediğiniz gibi uluslararası ilişkiler terimiyle söylemek gerekirse bu başlı başına bir konu aslında. Başlı başına ele alınması gereken bir konu. Nedir aradaki fark? Silahları susturmak ve bırakmak. O farkı bize biraz daha somut anlatabilir misiniz? Yani ben de bu konuların uzmanı değilim ama yani işte bu tür çatışmalı süreçleri ve bölgeleri izlerseniz görürsünüz ki yani hepimizin bildiği şey var ki önce silah susturmak, bırakmak gibi şeyler.
Bir tanesi ateşkes, eylemsizlik gibi belli bir zamanla sınırlı olarak silahların susması karşılıklı olarak veya tek taraflı olarak ki bunlar denendi Türkiye'de. Bir tanesi de yani artık bu silahlı çatışma konusunun çözülmesi ve silahların tamamıyla bırakılması ve demokratik siyasete geçiş. Yani Türkiye'de arzu ettiğimiz bu. Yani herhalde barış, demokrasi isteyen herkesin de tercihi bundan yana. Fakat diğeri ne ancak biz dönemsel olarak yani bu nihai hedefe giden yolda bir adım olarak, bir olumlu adım olarak olması gerekir ama bunun için değil mi? Evet, ama bunun için de tabii ki yani bunun için de böyle işte taktiksel olarak yani bütün buna benzer çatışmalarda veya süreçlerde tarafların böyle taktiksel olarak işte yaz geldi benim işime yarar, kış geldi onun işine yarar filan şeklinde taktiklerle böyle ateşkes ilan etmeye ve ateşkes çağrısı yaptırmasının bir anlamı yok. Hele bir süre sonra bir güven diye de bir şey kalmıyor. Türkiye'de de mesela bu söz konusu. Şimdi şu anda o yüzden yani hükümet bıraktık nihai hedef olan şeyi ateşkes, eylemsizlik gibi bir şey için müzakereye girecek veya bir şekilde bir irade beyan edecekse bile bunu başka şeylerle beslemek zorunda. Çünkü şu ana kadar böyle çok ciddi bir güven sıkıntısı, buhranı yaşanmış. Yani her seferinde hepimizin izlediği gibi ateşkes süreleri dediğim gibi böyle işte kimin işine yarıyorya göre düzenlenmiş. Yani nihai bir barışa doğru bir adım olarak düzenlenmemiş. Bu çok önemli. Bu açıdan topluma, tüm çevrelere güven verici adımların atılması lazım. Ki o daha önce olabilecek dediğimiz eylemsizlik süreçleri de bunun üzerine inşa edilebilsin. Yoksa hadi şimdilik yani savaşmayalım. Sonra hani şartlar bizim avantajımızda olduğu zaman savaşa aynen devam ederiz. Bir barış süreci kurmak için anlamlı bir çağrı değil, inandırıcı değil, sahici değil. Dolayısıyla bu da gerçekçi olmaz. İkincisi yani nihai olarak yani bu öyle çok özür diliyorum. Yani bu öyle hani birilerinin çağrılar yapması, köşe yazarlarının işte böyle bu konuda bir kamuoyu oluşturulmasıyla oluşabilecek bir süreç değil. Tabii değil yani mi? bunlar zor şeyler. Yani zaten toplumların böyle silahlı bir şekilde karşı karşıya gelmesi. Şimdi bunu söylerken de yine ihtilaf olabilir. Yani yine televizyonunuza zarar vermek istemem. Daha önce zarar verdiğim diğer kurumlar gibi. Ama şimdi bu bir şeyi olduğu haliyle tarif etmek zorundayız. Daha önce de konusu geçmişti. Bir kere her şeyden önce eğer biz bunu işte bir terör örgütü ve bunun tasfiye etmesi süreci olarak bakıyorsak ki şu andaki siyasetler bu yönde seyrediyor. Bununla bir yere gitmek mümkün değil. Yani bir terör örgütünü sindirmek falan gibi bir şey haline sokuyorsunuz. Bir toplumsal hareket tabanı olan, desteği olan bir şey. Bir kere belki öncelikle yani biraz daha terminolojiyi değiştirmek lazım. Uluslararası terminolojide bunu çünkü Türkiye'nin de baskısı ve de ricası, ittifak ilişkileri çerçevesinde bu uluslararası düzeyde de bu terminoloji şeyi bitmiş değil tartışması. Bunun bir armed conflict dedikleri. Evet. Yani silahlı bir çatışma. Yani silahlı bildiğimiz pratik manada çatışma değil de yani silahlı tarafların bir siyasi çatışması manasında armed conflict dediğimiz şey. Böyle bir şey olduğunu ve o tür çatışma süreçleri nasıl nihayetlendiriliyorsa ancak ve ancak öyle nihayetlendirileceğini bilmemiz lazım. Yani bizim kalkıp işte bir teröristleri öldürdük, 3-5 kişiye papuç bırakmayız falan söylemiyle bu tür süreçlerin sonuca eriştiği görülmüş değil. Bir tanesi yakında da maalesef örnek verildi. Sri Lanka sürecidir. Yani Tamil kaplanlarına yapılan müdahaledir. Buna da bir uygar demokratik toplumu tenezzül etmemesi gerekir. Yani bunun şartları vardır yoktur ayrı. Yani Tamil kaplanları meselesi gibi midir, benzerlikler var mıdır falan filan. Her şeyi bir tarafa bıraksak bile yani böyle bir şey, bir vahşice bir yani hiç benzemeyen bir hareket için bile yapılmış olsa, güçler dengesi, toplumsal destekler falan da tartışılır olsa her şeyi bir yana bıraksak bile vahşice bir sindirme, yok etme, katletme, kırım örneğinin bize böyle bir strateji falan gibi aktarılmaması lazım. O yüzden de yani bu silah bırakmak, elden bırakmak, yok silahsızlandırmak öyle yani manşetle, köşede falan yapılacak veya böyle laf yarıştırmakla yapılacak işler değil.
Öncelikle bu konuda ciddi olmamız lazım. Gerçekten de, çünkü çok gecikiyoruz. Dolayısıyla niyet, tanımlama, proje ve daha sonra ardından gelecek aşamalar diyorsunuz. Biz de gecikiyoruz, süremiz azalıyor. Öyle Kısa mi? bir ara verelim, biraz da 28 Şubat konuşalım. Çok kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Limitsiz internet artı D-Smart sadece internet fiyatına. 24 ay sabit fiyat garantisiyle. D-Smart 444 55 65. Kalite ve şıklık 4 mevsim ayağınızda. Ducati. Herkesin bir rengi var. Baydan Shoes. Limitsiz internet artı D-Smart sadece internet fiyatına. 24 ay sabit fiyat garantisiyle. D-Smart 444 55 65. Evet, gündem müzakere devam ediyor. Bu bölümde çok kısa bir süre içerisinde 28 Şubat'ı konuşmaya çalışacağız. Ama zaten daha iki konuyu da sanırım sıkça tartışacağımız programlar yapmaya devam edeceğiz. En son Başbakan Erdoğan 28 Şubat soruşturması ile ilgili cadı avına dönmesin ama derinlemesine de bu o dönemle hesaplaşılsın dedi. Nasıl yorumluyorsunuz siz işte bu son tutuklamalar? O dönem hastaydınız, yorumlayamamıştınız. Evet, maalesef 28 ben Şubat'ı. aksine o zaman da söylemiştim, kısmet olmadı. 28 Şubat'ı ben çok uzun konuşmak isterim. Çok uzun konuşup sadece ben olduğum için değil, uzun konuşulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. İnşallah vaktimiz olur bunları konuşabilecek. Dediğiniz gibi epeyce de sürecek gibi gözüküyor. Şimdi yani madem çok özet hale getireceğiz, o zaman kısaca şöyle bir şey söyleyeyim isterseniz. Şöyle bir başlangıç yapalım. 28 Şubat'la hesaplaşma daha diğer hesaplaşma konularında olduğu gibi maalesef kısmi kalıyor ve belli bir çerçevenin içerisinde kalıyor. Biz şu noktaya geldik Türkiye'de artık sanıyorum. Yani biz ya geçmişimizle, yani Cumhuriyet geçmişiyle topyekün hesaplaşacağız ki bu çok zor bir iştir. Ya da böyle kısmi hesaplaşmalar ve o kısmi hesaplaşmaların da içinde ayıklayarak hesaplaşma bir hesaplaşma olmuyor. Yani diğeri gerçekten devrimsel nitelikte bir hamle olur. Devrimsel nitelikte hamlelerin de arkasında siyasi irade bulamazsınız devrim yapmadığınız sürece. Yani ancak o devrim yapan bir siyasi irade her şeyi sorgulatabilir. Onun dışında bu yarı devrimler, sessiz devrim, pasif devrim dediğimiz tırnak içerisindeki dönüşümler ki Türkiye'deki bayağı radikal olan onun, o tür müzakereli devrim dediğimiz şeylerin filan. Ama buna rağmen gene de kısmi tabii bir hesaplaşmadır. O zaman sadece yani istediğiniz kadar cadı avına dönüşmesin deyin, ister istemez seçilen çevreler ve kişilerle hesaplaşılır. Diğerleriyle hesaplaşılmaz. Onun ölçüsü de birçok şeye göre değişir. Mesela neye göre değişir? Geçmişimizde hesaplaşma meselesinde genelinde muhafazakar çevrelerin bugüne gelene kadar yakın tarihimizde ve yakın tarihimizin kirli, karanlık sayfalarındaki rolleri temize çekilir bugün yapıldığı gibi. Diğer kesimlerle, yani topun ağzındaki diğer her kesimle hesaplaşılır. Yani Aleviler bir şey yapılmışsa bununla hesaplaşılır, Kürtler bir şey yapmışsa bununla hesaplaşılır. Veya bu kesimlere eğer Kemalistler bir şey yapmışsa onunla hesaplaşılır. Ama muhafazakarlar bu kesimlere bir şey yaptıysa onun rolü silinir. Kemalistler muhafazakarlara
baskı yaptığında onunla hesaplaşılır. Ama muhafazakarların Kemalistlere verdiği destek bile bunun dışında bırakılır. Şimdi böyle bir hesaplaşma takdir edersiniz ki son derece ikiyüzlü türden bir hesaplaşmadır. Yani bu herkes kendisiyle yüzleşsin denirken herkesin rolü de tabii ki aynı değil. Onu da hesaba katmak lazım ama adam akıllı bir şekilde bir hesaplaşma sahnesi kurarsanız bunların hepsini yapmak mümkün ama dediğim gibi. Ama yine de bunu önemli bir gelişme olarak değerlendiriyorsunuz herhalde. Ben, yine de önemli buluyorsunuz anladığım kadarıyla. Benim içimi soğutan bir şeydir. Ama bu böyle olmamak gerekir yani birilerinin içinin soğuması falan diye. Neden? Çünkü ben 28 Şubat'ı çok ağır bir şekilde yaşamış biriyim. Ve de insan ister istemez, hepimiz insanız. İnsan ister istemez olsun hissine kapılıyor. Yani siz misiniz böyle muhafazakarlara böyle istediğiniz gibi baskı uygulayacağınızı zannedenler, afra tafra yapanlar, esip gürleyenler. Bakın işte bugünleri de görmüş oldunuz. Duygusuna insan kapılıyor. Buna herhalde muhafazakar çevre benden daha fazla kapılmıştır. İyi güzel ama yani bundan ibaret kalırsa bir de bunun bir ters tepmesi yani başka bir hegemonyaya. Böyle bir tartışma da var biliyorsunuz. Tam da bu söylediğiniz gibi. Yani o gün yapılanlar bugün de sanki muhafazakarlar eliyle yapılmıyor mu diye bir tartışma da var. Yapılıyor mu? Hayır, muhafazakarlar eliyle de benzer şeyler yapılıyor. Bir. İkincisi muhafazakarlar eskiden kendilerini baskılayanları işte bir şekilde öc alır şekilde cezalandırıyorlar. Bu şu demek bir toplum için. Bir toplum bundan aldığı mesaj şudur. Güç kimin elindeyse kardeşim onun borusu öter. Bu demokratik bir toplum kurmak için iyi bir ortam değil. Sadece bu cezalananlar cezalandırılmayan falan meselesi de değil. Benim asıl yani benim dikkatimi çeken şey bu tür dönemlerde oportunistlerin aldığı tavırlar. Bu da demokrasilerin geleceği açısından iyi işaret değil. Değil mi ki işte geçen dönemde dünyanın işte bugün 28 Şubatçı diye tarif ettiğimiz ne varsa bütün o özellikleri taşıyan bir sürü insan bu dönemde bir şekilde eklemlenebilmişse yeni iktidar denkleminin içerisine veya o tarafta kendini ifade etme fırsatı veya bir şekilde oraya sığınma fırsatı bulmuşsa ve geçmişini temize çekme fırsatı. Bu insanlar hiçbir şekilde bu insanlar geçmişlerinden dolayı bir yüzleşmeyle hesaplaşmayla karşılaşmayacak. En fazla söyledikleri bizden asker çok korktu. Sanki 15 yaşında işte 5 yaşında veya hatta bazı ifadelere göre bakarsak çocuklarmış da asker amcaları bunları çok korkutmuş gibi davranarak eğer temize çıkabiliyorlarsa bir toplum bundan şöyle bir ders çıkarmış oluyor. Böyle bir siyasi kültür besleniyor. Demek ki İşte bükemediğim eli öpeceksin. Ama bir kere bükmeye çalışacaksın. Yani bunların hiçbir mesaj bir demokratik toplum ufku için hayır şeyler değil. Yani ya böyle güç elini bence muhafazakar kesim de aslında bu hava içerisinde gittikçe bu hale geldi. Yani mazur göstermek için değil ama yani laik kesim o kadar direndi ki en makul taleplere, en insani hak ve özgürlük arayışlarına sonuna kadar ve yani mantıksızca, hoyratça direndi ve bu insan şu anda iktidarda olanlar da şu dersi çıkardı bundan. Demek ki gücünüz olmadığı zaman en ufak bir hak ve özgürlük arayışınıza cevap bulamıyorsunuz. O zaman güçlü olmak lazım. Ondan sonra hala kapatma davasına kadar bakın. Hala yani bir alan varsa gücünüzün dışında bir alan varsa oradan size yükleniyorlar. Demek ki çok güçlü olmak lazım. Dersini çıkarıyor. Bunlar iyi bir şey değil. Yani bir toplumun iktidarının çıkardığı dersin bu olması. İşte hegemonyayı elinde tutanların böyle dersler vermeleri. Ondan sonra yeni hegemonya sahiplerinin de diğerlerine işte bak bütün gücü elimize geçirdik. Şimdi sıra bizde demesi. Bir takım oportunistlerin de işte ne yapalım bükemedik o kolları bari elleri öpelim demesi bir toplum için demokratikleşme açısından çok umut vaat edici gelişmeler ve dersler, mesajlar değil. O hafta boyunca süremiz bitti maalesef ama bunu ayrıca değerlendirmenizi çok arzu ediyorum. Ben unutmayacağım. Unutursam siz hatırlatın. Bir de darbeler yarıştırılıyor. İşte 12 Eylül ve 28 Şubat karşılaştırılıyor falan. Bununla ilgili talihsiz bir yoruma denk gelmiştim. Onu haftaya programımızda hatırlatıp yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü hiç süremiz kalmadı. Yönetmenimiz merak içinde bırakacaksınız. Evet, izleyicilerimizi de merak içinde bırakalım ama darbelerin bu mukayese edilme haliyle ilgili bir şey. Teşekkürler bu akşam için de.
Bir gündem müzakerenin daha sonuna geldik. Yarın akşam görüşünceye dek yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar dilerim.